¿Qué tal mis amigos, seguidores y suscriptores? Bienvenidos a otro video más. Pero antes, vamos a la intro. Así es, como lo acabas de ver en mi portada, se me eliminaron los archivos de FX de mi disco portable. Un disco parecido a mi teléfono celular, con muchos archivos y elementos de postproducción radiofónica. Ese disco era justamente ese que estás viendo en pantalla. Y ese disco traía, bueno, yo tenía guardados ahí algunos software, alguna música, algunos efectos y elementos que se necesitan para el diseño gráfico, Photoshop, entre otros archivos. Pero te quiero contar que instintivamente, antes de que ese disco, porque fue que se me cayó de la mano, se cayó al piso y las tapaderas salieron una por acá, otra por allá y el disco quedó así a la deriva. Ese disco, lo estás viendo en pantalla, esos dispositivos que tiene justamente donde estoy encerrándolo con ese círculo, esos son los contactos que por medio de la electricidad pues nos da información de lo que tenemos en el mismo disco. Pues el enclosure que va allí en esa parte no funciona. Bueno, yo soy técnico en computadoras, pero quise tener una versión de parte de mis colegas y se lo llevé a un técnico ayer y entonces me dijo, hermano, parece que tu disco no funciona. Pero fíjate que antes de que sucediera el caso de que se me cayera de la mano, instintivamente vino a mi pensamiento, porque yo tengo dos discos de estos. Este justamente es de 1 tera, de 1000 gigas, que lo traía a la computadora que estoy utilizando en estos momentos. Pues el dispositivo se arruinó y no volvió a funcionar más. Entonces me obligó a quitarle el disco y a guardarlo por ahí. Ayer, antes de que se me cayera el disco, pienso, ¿qué pasaría si lo que está dentro del disco algún día colapsara? Entonces no lo pensé más, me levanté de esta silla y me fui a mi segunda computadora. Y allá, en mi computadora, empecé a extraer todos los archivos, al menos de mi librería de producción de FX. ¿Y cuáles son esos elementos de producción? Pues son los que están en internet, que son estos, que son de paga. Los de StickFX, todos en su mayoría yo los tengo. Y como te das cuenta, no son librerías gratis o free que te encuentras por ahí con grupos de intercambio. No, son librerías de paga que los hemos logrado conseguir al menos como no por más de 5 productores de Latinoamérica. Entre ellos México, Perú, Ecuador, Honduras y Estados Unidos. Aquí los tienes. Todos estos paquetes estaban en ese disco. ¿Y qué crees? Logré pasar al menos toda mi colección de FX Sound. No los perdí, porque instintivamente, antes de que ese disco se me cayera, un latido de mi corazón y en mi pensamiento me dijo, voy a guardar en estos discos esos archivos. Ahora resulta que ayer, tras de que vengo de donde el técnico en la tarde, el técnico me llamó, me mandó un mensaje y me dijo, brother, el disco al parecer no sirve. No me pesa haber perdido los software porque están por allí. No creo que los vuelva a descargar porque ya son varias veces que se me ha arruinado un disco como ese. Y mi consejo es que guarden sus videos, bueno, videos también, lo que quieran guardar, guarden sus programas, sus software, librerías, lo que quieran guardar. Utilicen este mecanismo. Háganme caso porque ahorita que ya se me fregó ese disco, guarden sus archivos al menos en estos discos. Háganme caso. Tengan al menos un respaldo en un disco como este.
Y me refiero cuando es software. Quémenlos con el Nero Burning y ténganlos por ahí, en un disco de estos. Porque estos discos son perecederos, estos portables. Yo sí que le tengo bastante confianza a los de estado sólido, el que están viendo en pantalla. ¿Qué hubiese sido de mí si se me pierden todas mis librerías? Por fortuna los tengo en este disco. Aquí los tengo. En este. Lástima que en mi computador tengo un problema con este cable. La que estoy utilizando acá en mi computadora de escritorio es una Vostro. Lo voy a llevar aquí a las propiedades del sistema. Estoy utilizando una Vostro i5 de octava generación. Windows Pro 11. Aquí está el modelo de esa computadora, Vostro 3470, aquí arriba donde dice desktop. Y en esta computadora no funciona este cable que les estoy mostrando ahorita. Tiene que ser exclusivamente un cable para el modelo de ella. Y lástima que aquí las agencias que venden repuestos para estos cables, que son los que leen los discos internos, no hay. Entonces, ¿qué voy a hacer cuando yo necesite las librerías? Bueno, tengo que irme con una USB a la otra computadora, porque en los discos de la computadora sí hay archivo guardado de este. Hay dos copias más, está uno en este, está el otro en otro disco de estos mismos y el que tiene aquella computadora, porque este tipo de discos no me lo lee la Vostro, solo únicamente me lee el disco C, que es el que tengo en el sistema, que es el famoso disco SSD. Vamos a ver qué tipo de disco es. El disco local C es pequeñito. Este disco nomás es de 120 gigas y es donde está Windows nomás. Y la actualización del Windows, que sería el Windows 11. Entonces, yo no puedo guardar aquí en mi computador archivos como librerías. Entonces, lástima que el cable se me dañó. Entonces, mi consejo es que no les pase lo mismo a ustedes. Evítense a toda costa que les vaya a pasar un fracaso de estos. Guarden los setup grabados en un disco DVD-ROM. Guarden otra copia por si las moscas en un disco de estos. Y por último, ¿por qué no? Tengan siempre su extraíble. Recuerden que son archivos personales, porque afortunadamente yo tengo los links de la nube de Mediafire, donde tengo 50 gigas de librerías de producción solo de Sticky Effects, variadas, entre ellos Railworld, lo que son Sharebook Radio, Audio Monkey, Sticky Effects, creo que hay otros, no recuerdo, pero sí son como unas 14 agencias que distribuyen librerías para producción de radio. La mayoría yo las tengo. Entonces, luego nos hicimos socios con 5 locutores, 2 de México, 1 de Perú, 1 del Ecuador y 1 de Honduras y 1 en Estados Unidos. Somos 6. Cada quien da su aporte económico para adquirir algunas librerías. Entonces, desde hace 5 años para acá, mejor yo las compro. Las compramos entre varios y después distribuimos los links. Por eso es que yo casi no ofrezco librerías gratis para la gente, porque todos los materiales que yo tengo son pagados. Entonces, aquí están viendo ustedes la captura de... Estoy pasando los efectos de aquella máquina a este disco. Afortunadamente, como les digo, todo se perdió. Todo se perdió. Y yo cuando pasé los archivos de ese disco a un disco de estos, solo pude pasar la librería de efectos, todas, que son 210 gigas creo.
210 gigas solo de librerías de paga, no gratis, de paga, señores. Entonces, mi consejo es, en este video, guarden celosamente sus archivos en estos discos. Usen el DVD-ROM, usen el disco de estado sólido y también utilicen esos discos extraíbles. Cualquiera que se friegue, no te vas a lamentar después porque ya tienes una copia. ¿Ok? Bueno, pasaba a darles esta hazaña que logré instintivamente antes de que el disco se me cayera de las manos. Porque sí, andaba yo con mi tacita de café y no sé, algo sucedió. Se me aflojó de la mano y pasó lo que pasó. Pero yo ya había pasado las librerías de efectos, que es lo único que se logró salvar. Hoy por la tarde el muchacho de la agencia donde está el disco me va a dar si se puede sacar un respaldo de archivos o ya queda ya eliminado. Entonces, vengo por acá a sensibilizarlos a que no esperen a que les pase lo mismo que a mí. ¿Ok? Te saluda Gerson y siempre les digo gracias por la suscripción, gracias por escribirme y gracias por seguirme. Hasta en otro próximo video.